Kaziranga dei. Kaziranga ekal lo, itum Karbi Anglong. Vote. Itum pharo isi lo tanai na tu. Ada hektar enam ha. Kali Golaghat ha. Golaghat ha. Nah, ini sengku. Atak ani ba ani hu chu ba. Laso ha. Nam nam tong lo. Itu na complain dei ini. Ani ba kali ha. Itu yang phone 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 de chu lo. Namai local lo kami. Bamboo store. Langme tan tan, langme tan tan. Karbi Lammet Amei akon chunbang Gigador Teron akehai pen chenglok, Tirikam Amaiphu Mongol Bey akehai, kon chunbang Selongki Bey akehai pen danglok, Tiri P along kacherapdun, dun mai pen chenglok, kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen kedang nangchetongdunphu, manpeng alui kedo-an, lapen ke Neli kachinghon nai. Habe akehai atum. Lapen ke nangchetongdun thu. Manteng. Aluhi kedo-an. Lapen ke ahin ahin pen kevang. Ningkan epek. Arong bahan kedo-an. Karbi atum tone. First, 500, 200, 100. Khatam na de. Paisa le. Paisa le. 70 লাখ টকা এটা অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে মই honourable chief minister ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ, কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ। আৰু পোনপ্ৰথম কৰি তিৱা সাহিত্য সভাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আৰু লগতে বড়ো সাহিত্য সভাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডিমাচা কিছুমান ফেষ্টিভেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিবিলাক খাচী ফেষ্টিভেল আছে, তেওঁলোকৰ আৰ্থিক যিটো আমাৰ ৰঙালা ফেষ্টিভেল হয়, তেখেতসকলৰ কাৰণে আমি বাজেটত প্ৰত্যেক Aphrang kandame, ADC kachari ahortame, state government pen MOU chetoklo. Central government pen MOU chetoklo. Memorandum of settlement, memorandum of understanding. Long, long, long. Sita laso.